Sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu, mangandrö ita. He Tua Yesu, So'aya ya'aga ba Lowalangima, ya'aga tanö fönau edöna dödöma ma'angerönusi daroma limö. Fahaö ndra'aga, botoki ba dödöma hadia ia zomasi'ö. Hede khöma da mafondrondrongo, yaduhu. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu, taroma li Lowalangi khöda ba zi ma'ökhö andre, di satu sisi ya'ia daroma li Lowalangi si tobali ni'angerönusi ba minggu ma'ökhö andre, ba si manö göi dania wa tafakhai ia ba tema Natal ba zi ma'ökhö andre. Da'ubaso khöda daroma li Lowalangi si tobali böröluho ba minggu ma'ökhö tehalö moroi ba zura Yobi faza 12, ngawua 13 irugi 25. Imane taroma li Lowalangi, ba khönia so wa'atuatua ba fa'abölö. Khönia so lala dödö ba fa'aboto ba dödö. Na idudugö hadia ia, ba tebai lafuli la'otomosi. Nikurunia ba lö'ö sa'ae te'efa'ö. Na iba'a nidanö ba ogo'ö, ba na itöla'ö ba aruru danö ibe'e. Ba khönia so wa'abölö ba fa'arou. Khönia zelungu, fabaya, samöwöhö. I'oloi'ö zalaŵa rafe, niheta gamagama, ba awö mowa zanguhuku ibe'e. Itoto'ö wesu razo, famesura niha bö'ö, ba ifesu lafoyora. I'oloi'ö gere niheta baru, ba itimba zi no aro wa'a. Ifa'afo mbawa zi no to'ölö ba huhuo, ba ibunu dödö zatua. Ihawui falöŵa dödö niha bö'ö zalaŵa, ba ilulu mböbö talu zabölö. Ibokai zi no tobini sibai ba zogömigömi. I'ohe ba haga zi so ba dalu zogömigömi. I'abölö'ö soi niha, ba ifuli ifufu, ato sibai ibe'e, ba ifuli ilulu, ni'oloi'ö. Itayagö dödö zalaŵa niha ba danö, selungu ira ibe'e ba zi lö lala ba danö si mate. Labayaisi lalara ba zogömigömi sibai ba alaulau ira, hulö zi madu ibe'e. Ira ama ina, tenga göi da tabaso tema Natal soyaŵa ba da'e, sara dua tölu. Sekali tö. Ba latörö lala bö'ö mangawuli ba danöra. Shalom. Selamat Natal. Selamat tahun baru. Lö terasa mau ahori mbawa si sara, tapi suasana Natal masih oroma sibai khöda. Omuso dödöda ta'andrö saohagölö, lö tebulö wahasara dödö ba zi sambua banua. Gereja BNKP, gereja WNKP. Satu hal yang menarik, na ba zi lalö memang so wahasara dödö zi dombua osali andre. Bahkan beberapa tahun yang lalu pernah fao ndra'odo ba Natal, tapi belum menjadi satu lembaga. Tapi ina so Natal ba gereja si sambua, ba möi gereja si sambua, begitu sebaliknya. Tapi satu terobosan baru ketika no mubentuk badan kerjasama antar jemaat. Ta'andrö saohagölö, ba da'ö aboto ba dödöda ira ama ira ina wa ndroto-ndroto Keriso andre, lö tola lö ha sambua. Ndroto-ndroto Keriso andre ha sara dödö. Makanya mege me owulo ya'o ba konsistori ketika mohalöŵö, mau lafa'anö ira sohalöŵö, ya'odo ufake sekolah. Walaupun saya pendeta gereja WNKP, tapi lö hadia fasala ketika hadia ia gama-gama li Ba gereja hili so möi ita melayani, tafake. Gereja-gereja anggota PGI, ha sara dödö. Na ya'aga ira pendeta he no so möi melayani ba gereja-gereja misa, me ya'odo masih aktif sebagai MPH PGI, beberapa gereja möido melayani dan ufake hadia ia peralatan-peralatan liturgi. Walaupun kadang-kadang oya warga jemaat protes, "Apa ifake da'ö fandritada?" Mudah-mudahan lö laprotes ba warga ONK me no ufake da'ö. Amin. Amin. Ba mudah-mudahan lö ufönu warga BNKP me no ufake. Amin. Amin. Demi hana ifake khöda. Ufuli tadi, begitu sebetulnya. Ira ama ina ba talifusö, ba daroma li Lowalangi si no tabaso andre, ba ngawua si 13 sangat oroma khöda hadia ia duhonia. Hadia da'ö imane, ba khönia so wa'atuatua ba fa'abölö, khönia so lala dödö ba fa'aboto ba dödö. Khönia so wa'atuatua. Ira ama ina, taroma li andre, fehede Yobi da'e, ba zi no alua ba wa'aurinia. Aboto ba dödöda na latötö Yobi sa'ae, pasti da'a zi teringat khöda niha satulö, niha solo'ö somasi Lowalangi, niha si lö sala ba mbuabuania. Dan memang atulö. Yobi tenga ha niha gulidanö zamaduhu'ö wa niha si sökhi ia. Lowalangi ba zorugo göi ifaduhu'ö wa Yobi niha si sökhi. Ba da'ö boto ba dödöda na tafaigi ba mböröta ba zura Yobi andre, idunö-dunö ba da'ö. Hewisa me möi nomo Lowalangi khö Lowalangi. Me möi malaikania, tapi sambua zi menarik ba da'ö, ternyata tenga ha malaikania zi möi göi. Möi göi samösa gafökha. Afökha Satana. Mesane me ide-ide do masih uingat no pernah lafalua drama da'a ba khöma ba Hiligafia. Afökha Satana, walaupun setelah uanalisa ia da'a, so sambua zi lö fao dödögu me no da'ö. Hana, afökha me no da'ö, oroma sela afökha. No faraha-raha, no ifake baru lema'a, no aidö-aidö. Oroma sela afökha. Tapi na tahaogö tafaigi ba daroma li andre, ira ama ira ina, lö oroma gafökha. Hulö mala'ika. Lö oroma gafökha, hulö mala'ika. Me möi nono Lowalangi, möi ira khö Lowalangi, sindruhunia na la'ila wa'afökha da'ö, pasti la'ohe khönia, "Ai böi ya'aga da'ö. Ya'aga manö da'ö." Tapi me da'ö tobini khöra. Dan möi botogi ba dödöda Faulo da'ö, me faigi dania hezo so, entah ba Gorindo atau hezo so, da'ö wa afökha i'ila fagölö-gölö ia si mane mala'ika haga. Iblis bisa menyamar seperti malaikat terang. Ada woi mege, lö fao dödögu gafökha da'ö. Ba drama nifalua khöma me no da'ö. Lö lana ila Ibu Pendeta Kristina me no da'ö. He na ila ba möi didi sibai me no da'ö. Börö ya'o manö ba si ide-ide me no da'ö. Tatu na ide-ide ndra'o me no da'ö, abölö ide-ide ia me no da'ö. Afökha ternyata si mane mala'ika haga. Dan memang ba film-film terbaru, ba film-film terbaru ramai raina, kecuali ba film Indonesia. Na film Indonesia no jelas bekunia dan tenga pocong na'i ba matiana. No jelas wa'iginia, na wa'igi matiana imane. Tapi na ba Barat, lö oroma. Bahkan, so film ni'ilagu, no i'ohe daroma li Lowalangi. So tanda röfa. Tetapi ternyata pada ba ujung filmnya oroma. ta'afökha niha da'a si. Jadi mulai na oroma, tobini. Padahal Lowalangi, me möi khönia ndra mala'ika mege ba no ifao gafökha, langsung isofu khö gafökha, ya so ya fökha. Iŵa'ö no utöröi gulidanö. Na da'ö halöŵö gafökha, itörö-töröi gulidanö. Hulö zi no sindröndrö-ndröndrö, i'alu-alui haniha zi tola i'a. Yo khönia Lowalangi. Jadi, ba da'ö ta'ila bahwa ternyata Yobi andre menjadi perhatian khusus khö Lowalangi. Yo hadia no i'ila no nehegö genonigu Yobi andre. Yo no u'ila. Sökhi sibai, nomor 1. Yo khönia Lowalangi, ta'ila. Na wökhö. Ono manunia Yobi dia, tapi aku moral. Iŵa'ö khönia afökha, ya'ia. Duh. Börö me baga-baga manö ba ita. Börö me baga-baga manö. Coba ato ma'ifu na alua khönia zafökhö. Sabatai röi ndra'ugö. Hawalö baga-baga manö. Atau kamu ono alawe dafitu, nogo cantik-cantik. Cantik nono Yobi, hulö ndra polisi pemuda mege. Luar biasa. Haratonia urifönia, lö si fagölö ba danö, iŵa'ö ba zuŵa. Ribu tenga nga'eu sa'ae. Na Dawida, awai laerai Dawida, ifulu nga'eu, na so khöda fulu nga'eu sa'ae, no taŵa'ö padre, padre sa'ae. Ribu da. So halöŵö khönia, ribu. Luar biasa isa wa'akayonia. Ba ya'ia na iröi Lowalangi, ba wa'akayonia ibali'ö wosumange Lowalangi, dan da'ö nitantang gafökha. Ayo, börö me sökhi-sökhi manö ba, coba aku. Lowalangi göi no aro dödönia göi Yobi, ba lau, tandai. Ira ama ira ina da'ö zalua, afökha itandraigö Yobi, ba no ta'ila sa'ae hewisa wanandraigö zalua khö Yobi. Afökhö na ta'e. A'oi mate gurifönia, a'oi mate zohalöŵö khönia. Mate nomonia. No da'ö nasa, göna ia gigimö. Ba ngainawu so ia, moga'a-ga'a manö. Ofaigi he na so gigimöda ya tane, lö sangiaga ngainawu. Tapi gigimö Yobi abölö-bölö sa'ae, pa. Moga'a-ga'a manö. No da'ö nasa möi ndra si fahuwu khönia. Larara-rara dödönia, ba da'ö göi ba wehedera fondrara dödögö, ba oya zanahigö ya'ia. Awena fareso'ö, fareso'ö. So golalöŵa, oi dödö mangandrö föna Lowalangi. Yo, kan, mitutunö khögu hadia horögu. Mitutunö khönia ha, mitutunö khögu hadia golalöŵagu. Lö fatema ba dödönia. Hana ira ama ira ina, ternyata tidak selamanya penderitaan da'ö börö horö. Asese sibai khö ya'ita na tabe'e wondrara dödö, ma na so zabölö-bölö fökhö, asese sibai khö taŵa'ö. Lö fökhö na lö horö, fareso'ö. Lö fökhö na lö horö. I'alu-alui, ifare-fareso. Ya ba lö nisöndragu. Ya ba hewisa, ba lö nisöndragu, lö fökhö na lö horö. Darua datölu zi möi manguma'ö. Da'ö faralima. Termasuk ndra fandrita. Fareso'ö sama, alai. Maso. Me abu dödönia, me lö ikhamö tödönia, ifare-fareso dödönia, mulai mangera-ngera ia ba ma lö u'ila si mane, ae. So nirongogu göi zamangandrö. Aröu zamangandrö da'a, ba tuga la'ohe. So nirongogu zamangandrö ba tuga la'ohe. Lö kefenia ba i'okosi RBT nogu, aefa so do me fuhara. Möido mangandrö. So nina tatalu ba Kristo. Mangandrö. Yo mana khönia mangandrö so, te so mangolima ba zi lau. Berarti ya. Ifuli koni ba ni, ifuli. Iyo sasa mangandrö da'ö. Te so mangolima ba zi lau. Ba hadia, ba? No oro ai mangolima fefu. Ayo so da'ö ba lasa. Irege hadao gamöia ba zamangandrö i'alu-alui, zamangandrö i'alu-alui horönia, ba lö isöndra. Irege idugu abu dödönia ba wangalui horönia. Dan da'ö zalua khö Yobi ira ama ira ina. Ira si fahuwu khönia, laŵa'ö khönia so horöu Yobi, so gohalöŵöu. Ira ama ira ina, lö selamanya penderitaan börö horö. Lö selamanya wökhö börö horö. So wökhö göi börö dungö. So wökhö börö dungö. Memang horö göi tola iakibatkan wökhö. Tetapi so hal-hal tanö bö'ö göi zi tobali börö wökhö. Bahkan ba kasus Yobi andre, börö wamatinia khö Lowalangi. Ena'ö itugu aro wamatinia khö Lowalangi, ena'ö tetandraigö hadia sindruhu-ndruhu samati ia. Da'ö wa itehegö Lowalangi alua khönia wamakao. Jadi so göi wamakao nitehegö Lowalangi alua, ena'ö itugu aro ba wamati. Hana wowö khö dödöda ira ama ira ina. Asese sibai alua ba wa'aurida. Tafare-fare so dödöda. Ta'alu-alui. Hadia horöda, tetapi ternyata lö horöda. Andrö wa khöda böi mangiwa dödömi. Lö selamanya wamakao da'ö börö horö. Lö selamanya wamakao da'ö börö golalöŵada. Tapi perlu göi mangareso. Manö göi so horö si no tobini. Ya, lö? So zi no tobini, no ite siaha. So ba zinunö wangesa da'ö, no so ba zura gambara dödö, no tokhai za'a ba gambölö, no tokhai za'a. No ite siaha ba zamini da'ö. Ma so göi. Jadi na no öigö dödöu wamareso, no to'ö föna Lowalangi, lö guna möi ba zangi'ila. Ba wangombakha khöu horömö. Lö guna toröi danö misa ba wangombakha khöu horömö, ö'ila samösa horömö. Ö'ila nifasala ya'ugö, ö'ila ö'esa föna Lowalangi. Tenga da'ö niŵa'ögu mifalulu fangandrö. Penting falulu sa fangandrö. Takaoni namöda. Takaoni genoni. Talau mangandrö. Dan nggak perlu möi ba mbanua bö'ö. So nomo Lowalangi bakha ba mbanua andre nahiada ba mangandrö. So gosali Lowalangi nahiada ba wangandrö. So ndra enoni Lowalangi, takaoni awöda ba wangandrö. So ndra awöda samati, takaoni awöda ba wangandrö. Böi ha ba wangalui, hadia ia horöda, hadia ia börö. Gaföratania hadia zalua, ita ba horö. Hana? Tola manö na si oröi Geheha dania zalua ba zama'ele'ö da'ö. Sempat so zalua. Ha sambua wehede zama'ele'ö, tapi tobali wehede sauri, ena'e. Era'e. Mangera-ngera, ayo, era'e. Hadia era'e? Lö aröu ba moroi ba ngenomomi da'a. Lö aröu ba moroi ba ngenomomi da'a. Lah, hadia era'e niŵa'ö? Hewisa na iŵa'ö khöda sama'ele'ö da'ö ira ama ira ina. Tatu mangera-ngera ita. Lö si faudu ta ba ngenomoda mege, tiba-tiba. Tumbu ba dödö ina alai, ila ia, mubözi gahe manunia me hauga bongi, tidak umurnya. Padahal sampai lö hadia, lö aröu ba moroi ba ngenomomi khöda. Ira ama ira ina ma'ökhö niŵa'ö khöda. Lö hadöi da'ö. Yobi, Itugu labusi dödönia ira si fahuwu khönia. Itugu so khönia ba aboto ba dödö. Hadia da'ö? Da'ö niŵa'ö-niŵa'önia. Ihaogö idunö-dunö mege. Zi lö ikhamö fangera-ngerada. Ayo, ba iba'a nidanö wa'ogo. Di dalam kekeringan pun. Ala'a. Jadi, da'ö niha samati, niha si no so fa'aboto ba dödö, aboto ba dödönia, wa Lowalangi lö iröi ia. Da'ö niŵa'ö Yobi. Lö barugu me so ba danö ninagi. Ba lö barugu me mangawuli. Yehowa zame'e, ba Yehowa zanga'e. Da'ö niŵa'ö Waulo, he sauri ita ba he si mate ita. Khö Yesu wa'aurida, ba khö Yesu wamateda. Hadia zata'uta? Apalagi yang kita takutkan? Wa fa'aurida andre ba khö Yesu. Khö Yesu. Itehegö mate ia ba döla röfa tuada Yesu. Ena'ö te'orifi. Iröi lakhaminia. Möi ia tou ba gulidanö. Tumbu ia nasa ba gandra biri-biri. Hadia da'ö? Ena'ö te'orifi ita. Ena'ö te'efa'ö ita moroi ba horö. Ata'u sibai khö niha horö. Ata'u sibai khö niha wa'amate. Hana, börö me luo horö ba fa'amate. Ata'u sibai khö niha. Tetapi börö Zo'aya Yesu Keriso, lö tobali sa'ae ata'u ita wa'amate. Hezo duomö fa'amate? Hana, börö me no möi Yesu Keriso tou ba gulidanö, i'efa'ö fefu horöda. I'efa'ö fefu horöda. Jadi, ha'ökhö möi ita, na so nirasoida golalöŵada, na so nirasoida nifasala-sala ita, ha'ökhö möi ita. Möi ita khö Yesu. Da'ö zi lö danga mege, ba gahe röfa Yesu. Ba da'ö ae. Ba gahe röfa Yesu. Khönia so. I'ila isasai horömö, i'ila itoto'ö ndra'ugö moroi ba wesu gafökha. Aefa da'ö ba no ifahaö khö zi ba wanganö Zo'aya. Ayo, be'e khöma, efa'ö khöma horöma, si mane fangefa'öma sala ba zi fasala ba khöma. Tabe'e aefa göi zala ba zi fasala ba nawöda. Ta'andrö wangefa khö Lowalangi, ba ta'efa'ö göi zala nawöda. Asese wögi khöda. Ta'andrö wangefa khö Lowalangi, ba lö göi ta'efa'ö zala nawöda. Tahaogö böi irö'ö da'ö. Hulö girö-girö somasi sibai khö ita. Ta'irö'ö bakha ba dödöda. Tafa'anö bakha ba dödöda, hadia da'ö? Ena'ö no i'ogu wede safökhö. Tatanö ba dödöda. Andrö wa so zinunö, hadia zinunö da'ö? He afusi dölagu ba lewatö. Bahaya no tou zinunö. Cada'ö ba luo khöda ita niha danö niha. Mau menyimpan dendam. Itanö ba dödönia, ira ama, ira ina, tenga niha bö'ö zi rugi. Tenga niha bö'ö zi rugi, na ötanö ba dödöu fefu zi lö sökhi, coba. Hana si lö mangila börö ba zi bobo. No faudu ita mena. Sedangkan ya'odo mu'efa'ö khömi horömi. Mangawuli ya'ami, kira-kira hana si lö mangila börö, ya'odo ma ya'ami. Niha si lö mangefa'ö, niha si lö mamologö tödönia, da'ö niha si lö mangila mörö dania. Ifuta-futa manö ia ba dufonia. Gafuriatania möi ia ba ulu. Ihalö HP-nia. Atagi ia ba HP, i'alui lato-lato ndraono, elo falato-lato. Jadi sebenarnya kata simpan da'ö fefu bakha. Tenga niha bö'ö, tenga niha sabao dödöda da'ö zi lö manö da fa'ohahau dödö. Ya'ita samösa. Dan da'ö zomasi Lowalangi, no i'ila ba ya'ita sa'ae si tekiko. Andrö wa möi ia tou ba gulidanö. Nah, si menarik, ternyata Lowalangi möi ia ba nomo Gizera'eli. Tetapi niha bö'ö, ira ere moroi ba gatua me no falukha ira, lama ira ina. Falukha ira wa'omuso dödö. Falukha ira wa'owua-wua dödö. Jadi, da'a zabölö penting adalah mengalami perjumpaan dengan Tuhan. Hewisa wa'aurida andre lama ira ina ba wa'aurida si ero ma'ökhö. Tola falukha ita Yesu. Tabokai dödöda, ba ta'ila wa'omasi Lowalangi ba wa'aurida. Tabokai dödöda, ba da'ö dania aboto ba dödöda, no falukhado Yesu. Niha si no aboto ba dödö Yesu. Faduhu dödögu wa ya'ita andre fefu no aboto ba dödöda Yesu. No tahalö gangetula wa Yesu Keriso ya'ia Lowalangida ba wa'aurida. Lö Lowalangi tanö bö'ö ba dödöda. Amin. Faduhu dödögu wa ya'ita andre sa'ae no taröi wakelemusa, lö si fakele-kelemu. Amin. No taröi sa'ae wamaliaro hadia ia danö bö'ö fefu si tobali famakiko awö, lö omasi ita da'ö. No taröi da'ö. Jadi niha si no falukha khö Yesu, da'ö niŵa'önia. Tabasa faeloha gölida, satu, dua, tölu. Ba latölö, ba labö'ö, wangawuli. Ada perubahan. Ada perubahan, pertobatan da'ö, ada perubahan. Me no aboto ba dödönia Yesu, ba no so khönia gewa'atua-tua si owi Lowalangi, latörö lala bö'ö, eluahania lö latörö lalara mege. Lö ladölö ira ba gamuatara mege. Lafalalini gera'erara. Da'ö si no alua ba zi dombua jemaat. Amin. Omasi so wahasara dödö. Omasi fa'ohe tanga. Hana, me aboto ba dödö wa tenga o'e kape, tenga be'e kape zolohe niha khö Lowalangi. Tetapi ya'ia da'ö Yesu Keriso. Lembaga gereja bukan itu yang membawa orang kepada kehidupan yang kekal, tapi Yesus. Dan samati khö Yesu, lö tola lö'ö hasara dödö. Ba khö Yesu ha sambua ita. Ba khö Yesu ha sambua ita. Walaupun organisasi gereja berbeda-beda, tetapi ha sambua döida ya'ia da'ö samati khö Yesu. Omuso dödöda ya'ita ba danö Niha. Beberapa daerah ba danö bö'ö misa, tebai owulo ira merayakan Natal si mane da'a. Bahkan la'andrö, lakeluarga, la'andrö izin. Mitehegö khöma ma'ifu ya fa'owulo ndra'aga ba wamalua Natal. Halaŵa khöra tebai. Ira ama ira ina me tolo ita Lowalangi. Andrö böi tebulö ita ba wahasara dödö andrö. Fa'ohe tanga ita, taroma li Lowalangi zi no manguma'ö, "He na halö sökhi ba wamasi'ö, na hasara dödö moroi ba zi fatalifusö." Hana, ba da'ö ibe'e howu-howu Lowalangi. Takha tenga ibe'e las. Lebih jelas ya ba bahasa Indonesia. Di sanalah berkat-berkat diperintahkan. Ba zi so fahasara dödö, ba da'ö ifatenge howu-howu Lowalangi. Diperintahkan, perintah. Si mane na ifatenge anak buahnya Amada Salawa ke Bani. Ayo, pada. Langsung anak buahnya, siap, Pak. Perintah. Jadi, ifaigi Lowalangi, na i'ila lö tebulö wahasara dödö ba zi sambua banuania. Maka ba da'ö dania ifatenge howu-howu. Amin. Ifatenge howu-howu bakha ba mbanua andre. Ifahowu'ö ndraonomi na möi ba zikola. Ifahowu'ö gurifömi. Ifahowu'ö baya-baya dangami. Ifahowu'ö ni'era'erami. Bahkan moroi bakha ba mbanua andre dania, itutuyu Lowalangi zi tobali sondrönia'ö. Amin. Mungkin saja moroi bakha ba mbanua andre dania so zi tobali bupati. Mungkin saja moroi bakha ba mbanua andre dania so zi tobali pimpinan-pimpinan gereja. Luar biasa. Da'ö zi tobali howu-howu ni'amualagö Lowalangi ba niha samalalini era'erania, iröi lalania si to'ölö, itörö lala si bohou. Hana, börö me no falukha ia khö Zo'aya Yesu Keriso, mangandrö ita. Ma'andrö saohagölö Tua Yesu. No botokhi ba dödöma daroma limö, ya'ia wa famakao zalua ba wa'aurima, Tenga sibai khö börö hori. So göi ena'ö te'oroma'ö wa'ebua dödö Lowalangi, ena'ö te'oroma'ö wa'omasi Lowalangi. Si mane salua khö Yobi, ena'ö göi te'a'aro'ö wamatinia ba tetandraigö wamatinia. Hadia sindruhu samati khöu ia? Ba enoni Yobi Yesu, no aboto ba dödönia ndra'ugö, andrö lö iröi ndra'ugö. Aboto ba dödönia wa ya'ugö Yehowa Lowalangi, zi lö tebulö manolo ya'ia ba wa'aurinia. Ohahau dödöma, fahaö ndra'aga ba daroma li-Mö andre Yehowa Lowalangi, ena'ö da'ö zamatörö fa'aurima lö mamalö, götö-götö wa'ara. Yaduhu.